Makanya kita balaki babini gin, kita nang harus mengerti kepada bini, bukan kita minta pengertian dari bini, bukan kita minta pengertian dari laki. Kalaunya kita minta pengertian dari laki, kita minta mengerti dari bini, kiamat hari pian. Rumah tangga tuh bukan harmonis, harum lagi manis, tapi haur-haur tangis. Kenapa kita nang minta mengerti? Seharusnya kita yang bisa-bisa mengerti. Jangan minta mengerti. Itu istilah bakahidupan di rumah tangga seperti itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih kami ucapkan kepada sahibil hajat, sahibil bait, sahibil haul, sekeluarga yang telah memberikan kepercayaan kepada kami untuk mengisikan acara pada siang hari ini. Yang ulun muliakan para habaib, para syaraif, para alim ulama, guru-guru agama, tatuha masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Sudah kita ketahui dan kita yakini bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau adalah pembawa rahmat. Sidin diutus handak manyalamatakan kita, handak mauntungakan kita, handak mambahagiaakan kita dunia wal akhirah. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengisahkan di dalam Al-Quran, di antara daripada firman-Nya, "Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim." Jadi di antara tugas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada junjungan kita, Nabi disuruh malajari kepada kita yang dinamakan hikmah. Jadi Nabi disuruh melajari hikmah kepada kita. Lalu apa yang dimaksud dengan hikmah? Di antara daripada makna maksud daripada hikmah adalah sirrul fi'li, rahasia perbuatan Allah. Jadi dalam Al-Quran, "Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah." Selain Nabi tadi melajari yang dinamakan bakitab, nang kedua, makanya kan ada yang dinamakan tulisan, ada yang dinamakan isyarat. Jadi keduanya Rasulullah itu diberikan tugas oleh Allah. Jadi yang dimaksud dengan hikmah adalah sirrul fi'li. Kita dilajari oleh Nabi supaya berbaik sangka dengan apa yang ditentukan, diputuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sangat sayang kepada Rasulullah. Allah Ta'ala sangat bangga kepada Nabi, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Mun secara hakikat sudah salawasan sudah Allah itu bersalawat, cuma secara zahiriyahnya, secara sababiyahnya, Nabi maulah hati hambanya, hambanya Allah berbaik sangka kepada Tuhannya. Nabi membikin hati manusia baik sangka kepada Tuhannya. Contoh, urang tu nah asal kada katuju lawan kita. Lalu ada urang mambisai, ada urang malajari, ada urang maujari, ada urang mamenderi seseorang itu supaya baik sangka lawan kita. Akhirnya urang tadi baik sangka lawan kita. Napa rasanya kita lawan nang mamenderi urang tadi ya? Nah, seperti itulah. Istilah bahasa, jaka kada ikam wahai kekasihku Nabi Muhammad, hambaku tu kada percaya lawan aku. Jaka kada ikam nang membukaakan rahasiaku, hambaku kada cinta lawan diaku, hambaku inya buruk sangka lawan diaku, apa gawianku, apa keputusanku, apa ketentuanku, inya langsung sangkal lawan diaku. Cuma karena ikam bisa mambisai, malajari, mamandiri, sehingga inya baik lawan diaku. Coba. Kada bangga lah Tuhan lawan Nabi Muhammad? Jaka kada ikam, inya kada tahu dihukumku, halal haram, wajib sunat, kada tahu. Jaka kada ikam, inya ya macam-macam. Aku gin bisa dimamainya hari-hari aku. Ikam bisa malajari, bisa mamadahi, sehingga hambaku tu bisa lembut kepada aku, hambaku bisa sayang kepada aku, hambaku bisa manis kepada aku. Ikam pang Muhammad ai. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara sababiyahnya. Mun pada hakikatnya Tuhan sudah bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang dinamakan hikmah itu adalah sirrul fi'li, rahasia perbuatan Allah. Artinya Nabi melajari kita tuh supaya berbaik sangka lawan Tuhan dan berbaik sangka lawan makhluk-makhluknya. Karena Rasulullah pernah bersabda, "Khaslatani," ada dua perkara, "laisa fauqahuma minal khair," tiada ada nang maatasi daripada dua perkara daripada segala macam kebaikan-kebaikan. Jadi apabila si hamba diberikan Allah dua macam ini, segala kebaikan kada kawa maatasinya, pahalanya, maqamnya, derajatnya, apabila si hamba diberi oleh Allah dua perkara tersebut. Mudahan kita diberi jua. Nang ngaran kita ni hamba kada bisi apa-apa, nol, kosong. Mudah-mudahan diisi urang ya kena. Jadi ada dua macam, ada dua perkara apabila si hamba itu diberikan oleh Allah, maka tiada ada yang mengatasi daripada dua perkara tersebut, kebaikannya kah, maqamnya kah, derajatnya kah. Apa yang dua perkara tersebut? Husnudzanni billah wa husnudzanni bi'ibadillah. Bagus-bagus sangka lawan Tuhan, bagus-bagus sangka lawan hamba-hambanya. Nah, ini dua perkara ini. Jadi baik sangka lawan Tuhan dan baik sangka lawan makhluknya. Sebaliknya, kata Rasul, ada dua perkara jua, tiada ada kejahatan yang lebih daripada dua perkara ini, melainkan di dalam dua perkara. Yang pertama adalah su'udzan billah wa su'udzan bi'ibadillah. Jahat sangka lawan Allah dan jahat sangka lawan hamba atau makhluknya Allah. Naudzubillah min. Ini kelas kejahatannya tinggi banar apabila sudah buruk sangka. Sangka A, Sangka B, ujar kakawalan, sangkadi itu gatal pang nitu lawan padih-padihnya. Sakit nitu. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh Tuhan, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Disuruh oleh Allah untuk mengajarkan yang dinamakan kitab, yang dinamakan hikmah. Karena sesuatu kan ada yang tersurat, ada yang tersirat. Alkitab, Al-Quran itu tersurat. Sementara Al-Hikmah itu yang tersirat. Jadi Nabi dilajari yang tersurat Al-Quran, yang tersirat yang dinamakan hikmah. Apalagi Rasulullah mengatakan, "Wa jalisil hukama," wahai umatku bini-bini laki-laki, rancak-rancak duduk lawan orang nang hukama, orang yang ahli hikmah, karena di situ kalian akan mendapatkan lapang dan tenang, kebahagiaan, ketentraman, di situlah letaknya. Apabila seseorang sudah diberi Tuhan baik sangka. Bismillahirrahmanirrahim. Asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kadang-kadang, kata Allah, kalian menginginkan sesuatu. Siapa kada handak sugih? Siapa kada handak sehat? Siapa kada handak mulia? Siapa kada handak alim? Siapa kada handak wibawa? Semua itu kita ingini, kita cintai, kita cita-cita. Namun apa kata Allah? Asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi yang ikam kapingini itu adalah menjadi kejahatan untuk ikam, menjadi keburukan untuk ikam, menjadi mudarat bagi ikam, menjadi kecelakaan dan kebinasaan untuk ikam, ujar Tuhan. Jadi sesuatu nang kita kahandaki bisa jadi menjadi mudarat. Tuhuknya aku sudah bacari, kada mau sugih aja lagi. Bisa jadi kasugihan itu akan menjadi kejahatan untuk kita, makanya kada disugihakan Tuhan. Tuhuk banar aku mamondok ja, pindah sini, pindah sini, kada mau alim aja. Pahabisannya apa? Kitabnya nang kujual, bawa kawin. Kenapa jadi Tuhan kada maalimakan? Bisa jadi kealiman kainanya bisa menjadi kebinasaan kepada dirinya. Bisa jadi. Gara-gara alim lalu sombong, gara-gara alim lalu keakuan dan sebagainya. Kadang-kadang kita, makanya itu, mencita-cita sesuatu bisa jadi yang kita cita-cita adalah menjadi kejahatan untuk kita. Wa asa an takrahu syai'an, sesuatu yang kalian benci. Siapa katuju susah, siapa katuju garing, siapa katuju dihina, namun apa? Wa huwa khairul lakum. Bisa jadi, kata Allah, di dalam semua itu menjadi kebaikan, keuntungan, kebahagiaan untuk kalian. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nang tahu akibatnya, nang tahu kesudahannya, aku aja, bubuhan ikam kada tahu, jar Tuhan. Makanya doa nang diajarkan oleh Rasulullah, "Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah." Hadirin sekalian rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah." Allah menyempurnakan nikmat kepada kita. Ada nikmat zahir, ada nikmat batin. Nikmat zahir, nikmat nang nyata, baduit, sehat, mulia, terhormat, itu nikmatnya nyata. Ada nikmat tapi kada nyata, wa batinah. Garing, kada baduit, dihina. Itu ada nikmat di dalamnya, cuma kada nyata, kada talihat. Ada barangnya, model durian jua tah, di luarnya duri, tapi pang dalamnya mana lagi jar. Kalau mencari aja pulang, adakah lagi jar, ya kalo? Di luarnya duri, tapi dalamnya sesuatu yang manis, yang harum, yang lezat. Seperti itulah. Karena Nabi menyatakan, "Al-iman nisfan." Iman itu dua belah, sebelahnya syukur, sebelahnya sabar. Sebelahnya syukur, sebelahnya sabar. Sementara kan kita ingin kesempurnaan. Islam ingin sempurna Islam kita. Iman, kita menginginkan kesempurnaan iman kita. Sempurnanya iman, ujar Nabi Muhammad, di dalam dua. Pertama syukur, yang kedua sabar. Sabar tarasuk dengan sebab Allah mengirim bala dan musibah dan masalah. Syukur nang jadi tapakai karena nikmat nang datang kepada kita. Amun kita hidup nih handak nikmat aja, nikmat aja, berarti nang tarasuk, nang tapakai cuma pakaian syukur. Bujur kah? Kita nih handak nikmat aja, nikmat aja. Berarti nang tapakai cuma pakaian syukur. Berarti sebelahannya iman. Kalau iman sebelah aja, sempurna lah? Kada. Makanya Allah dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya, ingin menyempurnakan iman hambanya, dikirimnya bala dan musibah kepada kita untuk menyempurnakan iman dengan melakukan, dengan memakai, merasuk pakaian sabar. Ya, ujar urang bahari napa? Shin, sod. Shin itu syukur, sod itu sabar. Julak jar. Napa jar julak? Pian ni ulun lihat pina tanang banar. Pina lapang banar mun secara zahirnya tu, bah, baduit kada. Urang tapi kada meherani, tapi pian pina tenang banar, pina lapang banar. Adakah pakaian pian? Ujar si julak tadi, kada banyak, kada, nang dua bigi tu pang, nang kawa gugu lemeng biasanya. Ha, nang dua bigi, nang digigi lemeng sini dua bigi, dua bigi nang mana? Shin lawan sod, kada nang dua bigi nang shin, sod. Shin itu syukur, sod itu sabar. Wayah-wayah bini takurihing, syukur aku. Wayah-wayah bini pina marangut, sabar aku, kada melawan aku. Itu pang ketenangan. Wayah-wayah bajualan payu, syukur aku. Wayah-wayah kada sing payuan, sabar aku. Nitu pang nang dua bigi tu pang, nda kamana-mana. Pabila aja nang dua bigi tu pang. Wayah-wayah anak maasi, syukur aku. Wayah-wayah anak pina pengoler kada maasi, sabar aku. Napa dia? Wayah-wayah dikawali urang, syukur aku. Wayah-wayah kada dikawali urang, sabar aku. Kan nyaman banar nitu. Mudahan ya Allah Ta'ala mambari lawan kita, ya Allah. Jadi Allah menyempurnaakan iman kita. Kalau iman sempurna, napa dah? Surga terbuka. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Amun iman seseorang tu sempurna, handak mati tu pian nah. Nang ngaran sorga dibukaakan oleh Allah. Walaupun syaitan iblis turunan sampai 70.000, semuanya tidak bisa menggoda, mewaswasi, mahaur dengan orang beriman. Kenapa? Karena Allah memerintah kepada malaikat, "Wa absyiru bil jannah." Tampaiakan sorga lawan hambaku tu. Padahakan lawan inya, jangan takutan terhadap perjalanan nang akan datang. Badapat malaikat malakal maut, badapat munkar nakir dalam kubur dan seterusnya perjalanan akhirat. Jangan takut, alla takhafu, jangan gair, jangan takutan. Wala tahzanu, jangan sedih terhadap sesuatu nang ditinggalakan. Maka nang ditinggalakan ini bini anum nih. Jangan sedih, kenapa tu nah bidadari mahadang sudah. Allahu Akbar. Maka dalam Al-Quran, walahum fiha azwajum mutahharatu wa hum fiha khalidun. Setiap kita laki-laki dapat jatah bini berapa ikung? 12.100. Wah, coba. Tahan jua kah kai nih. 12.100 jatah ujar Allah nih. 12.100. Apa habar? Bisa basangu lapah anu nih, jamu lapah manggutak nih. Walahum azwajum mutahharatu wa hum fiha khalidun. Setiap laki-laki diberi istri 12.100. 8.000 itu bubuhan nang balu-balunya, lain jablay. Nang janda-jandanya 8.000, nang tuhuk mahadang laki, mana lakiku kadada. Di manakah transit lakinya tuh tasinggah. Nah, ini dilakiakan lawan urang nang baiman nang masuk surga. 8.000, seikungnya 8.000, nang jandanya, nang bujangnya 4.000. Coba. Cuma dalam Quran tuh urang balu kada masuk surga ya. Bujur kah? Urang balu kada masuk. Nah, manangis nih acil nang balu nih. Al-Quran mengatakan, "Faj'alnahunna abkara uruban atraba li ashabil yamin." Jadi urang-urang nang masuk surga tuh kadada lagi nang statusnya janda balu tuh kada, dibujangakan barataan, cuma kisahnya aja balu. Alhamdulillah. Wah, ampih acil menangis. 100-nya baru bidadari. Jadi ingat ulun ujar Abah Sekumpul bahari, "Eh, babinian, babinian," jar sidin. Berarti ikam bilanya masuk surga pasti bemadu. Karena laki dibari bini 12.100. Berarti babinian di dalam surga pasti bemadu. Berapa madunya tuh? Mau banyak banar. Supaya ikam galuhai jangan hamuk di surga, belajar bemadu di dalam dunia dulu, jar sidin. Abah guru beloco sidin. Supaya jangan hamuk di sana, belajar di dalam dunia dulu, jar sidin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi kada terpengaruh. Iblis menampaiakan rumah nang kita tinggalkan, rumah megah mewah, kada sedih. Kenapa? Allah tampaiakan, malaikat menampaiakan istana-istana surga. Kebun-kebun surga, sungai-sungai surga. Banyak pang di dalam dunia ini bisi patanahan, tanah kapling, tapi Tuhan nampaiakan sudah tanah-tanah surga, kebun-kebun surga. Kada jadi sedih. Alla tahzanu, janganlah kalian itu sedih terhadap apa yang kalian tinggalkan. Banyak kita meninggalkan ini, meninggalkan ini, macam-macam. Wa absyiru bil jannah. Malaikat tampaiakan surga lawan hambaku itu. Ini orang yang punya iman sempurna. Nah, jadi silih berganti. Makanya kadang-kadang nang nyaman datang, kadang-kadang nang kada. Kadang-kadang nang datang cocok lawan selera, kadang-kadang nang datang kada. Wayah nang cocok lawan liur, syukur. Wayah nang kada dikatujui, sabar. Itulah sudah Allah kasih sayangnya, dijulunginya masalah untuk menyempurnakan iman kita. Allah menjulungi bala dan musibah untuk menyempurnakan iman. Karena amunnya nikmat aja, syukur, berarti sebelahannya iman. Makanya Al-Quran tadi mengatakan, "Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah." Allah menyempurnakan untuk kalian akan nikmatnya. Ada nikmat zahir yang dinamakan adalah sehat, dan sebagainya. Dan Allah menyempurnakan nikmat batin, yaitu seperti garing. Jadi di dalam garing ada di situ kenikmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi melajari lawan kita, mamadahi lawan kita supaya kita baik-baik sangka lawan keputusan Allah, baik-baik sangka lawan kahandak dan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Makanya kalaunya kita diberi anugerah oleh Allah, diberi taufik oleh Allah untuk mutabaah kepada Nabi, pintangan sabar dan ridha, subhanallah. Kamana kah lagi bagana pian nyaman banar. Ya kah? Di manakah? Pabilakah? Amun sabar syukur tu sudah ada. Sabar dan syukur adalah dua sifat daripada akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Rasulullah itu adalah sumber daripada segala sifat-sifat mahmudah. Sumber daripada segala sifat-sifat keelokan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan seharusnya kita, nabi-nabi bahari ja gin mencibuk lawan Rasulullah. Nabi-nabi bahari tu maambil, maistimbat, mences lawan Nabi barataan. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri au rasyfan minad diyami. Wa kullu ain ata rusulul kiramu biha. Wa kullu ain, setiap ayat-ayat, setiap kehebatan-kehebatan, setiap khususiat keistimewaan yang ada pada diri Nabi dan Rasul mulai Adam sampai kepada Nabi Isa, semuanya apa? Mengambil daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu ain ata rusulul kiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihimi. Kenapa sebab? Fa innahu syamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha linnasi fid dhulami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika. Allahumma salli wa sallim alaihi wa alihi. Karena Rasulullah laksana matahari, nabi-nabi seperti bintang. Bintang itu ada cahaya karena mengambil, mences dengan matahari jua. Maambil daripada matahari. Bintang-bintang itu cahayanya dari matahari. Rasulullah lah yang mataharinya. Jadi seperti itulah, apalagi kita ini perlu dengan Rasulullah. Kita perlu dengan Rasulullah. Nabi-nabi aja perlu dengan Rasulullah. Apalagi kita sebagai umatnya perlu sama Rasulullah. Nah, di antara daripada akhlak Nabi Muhammad adalah syukur dan sabar. Maka munnya ada dua syukur dan sabar di dalam diri maka ditambah dengan husnudzon tadi. Apa kata Allah? Ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim. Wahai kekasihku Nabi Muhammad, selama nur ikam ada pada diri mereka. Ilmu adalah nur, akhlak adalah nur. Bujur kah? Ilmu adalah nur, akhlak adalah nur. Selama nur engkau, selama nur engkau Muhammad ada pada diri mereka, ma kana Allah liyu'adzib, unda kada maazab. Makanya kada mau stres hidup. Kadada bingung hidup, kadada gair hidup. Kenapa? Karena ada syukur, ada sabar, ada husnuzon. Nyaman am dah. Makanya ujar kakanakan, di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Han kakanak aja kawa nang sama itu. Seharusnya kita nang tuha lebih lagi. Cuma nya nang ngaran syukur kadada, sabar kadada, baik sangka kadada. Napa nyanyiannya? Di sini pusang. Yang apa bisa? Di mana-mana hatiku pusang. Hah? Di sini pusang, di sana tegang. Napa dah? Neraka, seakan-akan neraka sudah nih. Kita cari surga. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Allah siapkan surga muajjalah di dalam dunia. Di mana kita dapatkan? Dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi diutus tu handak menyamanakan kita, malapangakan kita. Makanya ujar wali-wali, biar balum masuk surga di sana, di sini gin kami rasa surga sudah. Man, siapa? Berkah siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba lihat Nabi Ibrahim alaihissalam. Berapa hari sidin, berapa jam, berapa hari dibakar oleh Raja Namrud? 40 hari. 40 hari dibanam oleh Raja Namrud. Mun kita mambanam ayam 3 jam aja apa habar? Kucing gin kada pinandu lagi. 40 hari, 40 malam Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud. Tapi apa? Santai sidin nah, duduk. Ujar Nabi Ibrahim, bawa batanang haja musuh harat. Bawa batanang haja jar sidin musuh. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim mengandung cahaya Nabi Muhammad. Karena Nabi Ibrahim ada Nur Muhammad di dalam diri sidin, akhirnya sidin sejuk walaupun dibakar. Seperti itulah umat Nabi Muhammad yang mengandung cahayanya umat Nabi Muhammad, yang mengandung cahayanya Nabi Muhammad, ilmu, amal, wirid, husnudzan, baik sangka, syukur, sabar ada mengandung di dalam diri, apa, di dalam diri umat Nabi Muhammad. Apa aja sesuatu masalah nang seharusnya membakar diri kita, memanasi kita, kada bakal panas. Nang didengar seharusnya memanasi kita, kada panas. Nang dirasa seharusnya memanasi diri kita, kada panas. Kenapa? Ini tadi nah, misra yang dinamakan cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syukur, sabar, baik sangka. Allahu Akbar. Oleh sebab itu diwajibakan kita menuntut ilmu, diwajibakan kita badadangar supaya umat Nabi Muhammad ini nyaman tarus, supaya umat Nabi Muhammad ini adem terus, supaya umat Nabi Muhammad ini bahagia tarus. Itu sebenarnya nang jadi disuruh utlubul ilma, talabul ilmi, macam-macam bahasa Rasulullah tu menyuruh kita untuk menuntut ilmu supaya kita tu nyaman. Unda kada mewarisakan harta, kami nabi-nabi kada mewarisakan harta, nang kami warisakan adalah kebisaan. Bilanya ada bisi kebisaan, nyaman. Yang dinamakan pengetahuan, yang dinamakan keahlian, nyaman. Coba kita banyak bisi kebun, banyak bisi pahumaan, tapi anak kada bisa bakabun, kada bisa bahuma, mati kita apa habar? Ganal palkatnya dijual. Bujur kada? Lakas habisnya. Tapi munnya inya bisi kebisaan, di situlah akan dikembangkan untuk mencapai yang dinamakan kekayaan. Contoh, gitu. Jadi Nabi menyuruh kita belajar, belajar. Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wa la takun khamisan fatahlik wa takhsar, au kama qala alaihi salatu wassalam. Nyaman, hidup tu nyaman banar. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir dalam keadaan sama apa ya? Menangis kah, takurihing kah? Nabi lahir, nang kita dangar rajin sejarah, ini 12, 11 hari kah sudah, ya Allah. Nang kita dangar sejarah tarikh Rasulullah tuh lahir dalam keadaan apa? Senyum kah, menangis kah? Senyum. Kenapa? Sebab hidup adalah nikmat. Hidup adalah nikmat. Kenapa? Sebab karena sudah kenal dengan Allah. Allah bernama Rahman dan Rahim, kada mungkin menyakiti. Segala apa keputusan, segala apa tindakan, segala apa perbuatan, kada mungkin sidin menyakiti, urangnya Rahman dan Rahim. Cuma anggapan kita aja sidin itu model kejam, padahal di dalamnya kasih dan sayang. Kakanak tu pian, ya Allah, karena belum mengertinya, diminumi obat hamuk kada? Hamuk. Mama abah nang maminumi obat tu atas dasar sayang kada? Sayang. Dibawa pulangnya tasilahu, dibawa ke tukang urut, dipadahakan mama abahnya tu kejam kada oleh si anaknya nang belum mengerti? Kejam. Tapi bagi nang sudah mengerti, mama tu kasih sayang. Coba. Nya belum mengerti. Sama kakanak tu pian. Inggih, di Banjar tu lah, handak disunat, uma hamuknya inya. Handak disunat, ringkasnya dibawa ke penyunatan wadah Habib bahari kan di Belitung tu, dibawa. Hilang pian kakanak tadi, ke mana tuhuk dicari? Sangkanya di mana barabah? Di takungan pamandian urang mati, di situ inya barabah. Uman kada tahu, biar jadi kacak urang mati dah apa. Waninya barabah, nang penting nitu jangan pagat burungnya tadi. Sariknya nang sama, jadi ujar Habib nang penyunatan tu, muhaku ni nah, sini nah, tuhuk diludahi kakanakan, ditinjaknya napa? Inya kada mengerti. Imbah sudah disunat ganal, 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 kawin, datang ai inya, terima kasih nya lun tukang sunat tadi. Hadirin sekalian rahimakumullah, karena belum mengertinya, belum mengerti. Makanya kita tuh disuruh mengerti, jangan disuruh pintar. Makanya kita mendoakan anak-anak kita tuh napa, mudahan mengerti, mudahan paham. Jangan mudahan pintar aja. Mun pintar ya kena bisa maakal, kena habis am. Nggih, ya nang cucu tuh kehilangan duit 1000, menangis begulung-gulung. Ujar kai, kenapa, Cu, jadi menangis? Anu, kai ja, hilang duit ulun 1000 jar. Eh, jar kai nah, 5000 nah. Menangis aja masih begulung-gulung, kenapa jar kai? Jaka kada hilang jadi 6000, bungul jar kai. Ya kada hilang, nda kada membari tau kan. Kan maakal kada? Maakal. Jadi sama apa, makanya Rasulullah mendoakan, ha, Ibnu Abbas sepupu sidin, Allahumma faqihhu fiddin, Allahumma faqihhu, pahamakan, pahamakan, pengerti, mengerti. Jadi di situlah kita disuruh belajar, belajar, belajar supaya mengerti dengan maksudan Allah, supaya mengerti dengan keadaan. Makanya kita balaki babini gin, kita nang harus mengerti kepada bini, bukan kita minta pengertian dari bini, bukan kita minta pengertian dari laki. Kalaunya kita minta pengertian dari laki, kita minta mengerti dari bini, kiamat hari pian. Rumah tangga tuh bukan harmonis, harum lagi manis, tapi haur-haur tangis. Kenapa kita nang minta mengerti? Seharusnya kita yang bisa-bisa mengerti. Jangan minta mengerti. Itu istilah bakahidupan di rumah tangga seperti itu. Hidup kada salawasan sehat, bujur kada? Ada kena masa garingnya. Hah? Mana garing, mana kada baduit, bini kada tahu-tahu, anak kada maelangi, iya nang bisa stres tu. Iya kalo? Akhirnya mengirim surat nah kepada Yang Maha Murah Allah Ta'ala ya. Ulun ni garing, mana kada baduit, mana kada diherani urang di rumah ulun. Ulun minta rezeki lawan pian, nah kada banyak, 500 ribu aja, handak baobat. Han, handak minta lawan Allah Ta'ala nya. Masukakannya ke pos surat, bis surat ya kalo. Wan pos bingung, ke mana kepada Allah Ta'ala nih kan. Ke mana man? Cuma si pengirimnya ada urang Banjar. Ya kan? Akhirnya di mana kelurahan parak situ julung ai nah. Nah, jar lurah bubuhan kita nih. Ini parak kita nih kasiannya nih, mana panggaringan, mana kada baduit, mana kada diherani bini lawan anak minantu. Lalu pada-padanya bubuhan lurah tadi babuatan, ada nang 50, ada 100, takumpul 400 ribu, kirim ai pakai wesel set ka wadah nang tadi, ya kalo. Alhamdulillah dapat cair 400 ribu. Nah, lalu membalas surat pulang kepada Allah Ta'ala nya nih. Ya Allah, terima kasih pian mengabulakan hajat ulun. Nah, ringkasnya puji, puji, puji kepada Allah. Cuma ada di bawah catatan, ya Allah, apabila mengirim wesel ke wadah ulun, tolong jangan lewat kelurahan lah. Ulun minta 500, cair cuma 400, berarti 100 ditutui buhannya tau. Ulun minta berapa? 500, nang datang 400, berarti 100 disembelihnya nih. Akhirnya masuk pulang ke bis, pos surat, bawa pulang, julung pulang keluar. Ringkasnya hamuk buhan lurah berah, bongol bangsat jar lurah. Kami nang membantu di bahan korupsi kami. Hidup kada salawasan sehat. Ada kena gagaringan, apalagi kita nih zaman wahini sudah, ya Allah, makanan pakai formalin sudah banyak, pakai pengawet. Lakas banar sudahnya nang batukan, salismaan, ya kalo? Hah? Tapi ada hiburan dari Rasulullah. Makanya Rasulullah itu melajari, memadai hamba ini supaya baik sangka lawan Tuhan. Lalu ujar Nabi, Ikam tahulah, amun Tuhan tu mangirim kada nyaman awak lawan ikam, satahunan dosa ikam diampuni Tuhan. Hum ya yaumun wa lailatun kaffaratu sanatin. Coba. Itu kan hiburan daripada Rasulullah. Sehingga nang si garing nang ini tadi baik sangka inya lawan Tuhan. Sehingga si garing ini tetap adem, tetap sejuk, tetap nyaman. Kenapa? Karena Rasulullah nang mamadahi. Kada sayang lah Tuhan lawan Nabi Muhammad, kada basalawat lah Tuhan lawan Nabi Muhammad, karena jaka kada ikam Muhammad inya hamuk nih, mana garing hamuk ha pulang. Sarik banar inya lawan diaku, karena inya digaringakan. Eh, kada nyaman-nyaman garing pian. Iya kalo? Nggih, jangankan mangga, salak mantah kada tataguk. Nyata ai jar. Nang sigar gin salak mantah kada kawa managuk. Maksudnya sahu mantah lah. Ya kalo? Jadi Rasulullah tu apa jar kita, menghibur lawan kita. Jadi nang garing-garing kada mau stres hidup, walaupun garing. Coba munnya kita tu pian lah, kadada ilmunya, kadada badadangar, kada tahu napa rahasia di dalam garing. Maksudan Allah manggaringakan kita tu nah kita kada tahu. Pahabar. Nah, takutan dia teh. Ya nang cangang lawan bini tu nah. Mendam lawan bini. Jar nang bini, napa abahnya? Iya jar. Bisa ciri balaki pulang ikam ni sakuni jar. Stres. Ya kalo, nang bini sama itu ja, imbah melihat nang laki, inya nang bini garing. Napa jar nang bini pina anu banar? Kan sudah di check up ya kalo. Positif ini, positif ini penyakit nih. Iya jar napa? Dasar ciri babini pulang ikam ni jar. Lalu nang itu nang mahantui hatinya tadi, nang mawaswasi. Lalu hari-hari nang dijalani balapang kah, banyaman kah, bersedih, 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 mati dalam keadaan sedih. Naudzubillah min. Ada orang mati itu dalam keadaan bahagia. Kenapa? Pacang badapat Tuhan, pacang badapat Nabi, pacang dapat gajian. Coba pian, tukang tu lah. Biasa gajian hari Sabtu, hari Jumahat sudah inya. Sore Jumahat tu napa kira-kira muhanya tu, muha tukang tu napa? Uma, arai teh lakunnya. Bahagia karena isuk pacang dapat gaji. Nah, seharusnya kita mukmin muslim ini sehari gembira, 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 tenang, tenang, lapang, lapang. Kenapa? Pacang badapat Tuhan nang baik banar lawan kita. Pacang badapat Nabi nang manusia yang luar biasa, pacang didapatakan. Nang ketiga, pacang dapat gaji, gajian. Coba. Seharusnya. Di dalam hadis, apabila si hamba handak digaringakan, kan garing tu sesuatu nang, iya kah? Artinya bukan mustahil, kemungkinan bisa aja terjadi lawan kita. Jadi ujar Nabi, sahari ja gin ikam tu kada nyaman awak, satahunan dosa diampuni Tuhan. Berarti rahmat kada di dalamnya, nikmat kada dalamnya, durian tapi dalamnya ada buah yang harum. Hah? Garing itu laksana duri, tapi dalamnya ada buah. Garing itu adalah musibah, tapi di dalamnya. Ini namanya sengsara membawa nikmat ngarannya. Ingatkah Midun bahari? Apabila si hamba handak digaringakan Tuhan, maka empat malaikat didatangakan kepada kita. Kita ni handak digaringakan, ditakdirakan garing, empat malaikat datang kepada kita. Yang pertama, malaikat itu mencabut daripada rasa di lidah kita. Nah, liur kadanya, kada nyaman, pina pahit, pina hanta liur. Ya nang ditawari, "Kai, kai, pian handak soto kah, kai?" "Kada," jar kai. "Sate pang, kai?" "Kada," jar kai. "Acil Siti pang?" "Ayuha," jar. Pinandu aja lawan Acil Siti. An, liur pahit kada nyaman. Atau nang kedua, datang lagi malaikat mencabut nang di tenaga kita. Nah, dicabutnya. Apa habar? Lamah urat, mulai bahari urat tu lamah sudah. Napa ujar urang Cina nang kada bedaya tu? Lunglai. Ha? Lunglai. Itu bahasa Cina tu. Asa gatar-gatar awak dicabutnya, malaikat nang mencabut nang di tenaga, bukan karena kurang makan, malaikat nang mencabut. Kan kenapa jadi pina anu ja, pina lamah banar awak, kada makan itu alat biasa. Padahal sebenarnya apa? Malaikat nang mencabut di tenaga kita. Dua. Nang ketiga, malaikat mencabut kewanasan di wajah kita. Set cabutnya, apa habar muha urang garing? Pina pucat. Nah, setengah mayat sudah. Kasihan. Ya Allah. Nang keempat, malaikat mencabut napa? Dosa kita. Alhamdulillah. Nah, ini empat. Ketika Allah mau mentakdirkan kita sehat, maka batiga malaikat ini tadi dikirim Tuhan. Yang pertama menyerahkan rasa kelezatan di lidah kita. Ya nang mau sudah makan, pina nyaman makan. Umanya ulahakan pang cacapan. Sangaakan napa, iwak saluang. Nah, lalu nyaman, nah, makan sudah tak. Barasnya pulang baras napa? Baras Marina jar. Ada kah ngaran baras Marina? Oh, sangnya ngaran Marinanya Unus. Nyaman makan sudah. Nang kedua, malaikat tadi mengirim tenaga, dikirimnya, dikembalikannya tenaga. Sudah mulai, sudah nah bejamur, sudah mulai kunjang-kunjang di muka rumah, mulai ada tenaga sudah. Malaikat namanya. Nang ketiga, malaikat menyerahkan kewanasan di wajah kita. Sudah ada pina berdarah jurang bariak lah. Nah, ampih pucat. Lalu ujar malaikat nang batiga ni tadi batakun lawan Tuhan, "Rob, ya Rob, maka kami semalam datang baampat, kenapa jadi batigaannya nih? Mana sikungnya?" Ujar Tuhan, "Unda kirim ka sungai-sungai Kapuas." Baapa? Menimbai dosanya. Alhamdulillah. Kalau dosanya sudah kucabut, ya Tuhan, aku kada tega mengembalikan lagi dosanya. Amun nang tiga tadi kan dikembalikan, ha? Rasa di lidah kita, di tenaga kita, di wajah kita dibulikakan Tuhan. Nang tiga ni tadi. Sementara nang terakhir, nang keempat, Tuhan kada tega, kada purun aku, ya Tuhan. Kalau dosanya sudah kucabut, maka tidak kukembalikan lagi. Oleh sebab itu, ikam datang cuma batigaan aja. Nang sikungnya unda kirim ke sungai-sungai, termasuk Sungai Kapuas. Itu. Akhirnya dosa nang ditimbai di sungai tadi menjadi buaya. Jadi buaya itu tercipta dari, jadi Allah ciptakan buaya dari dosa-dosa nang dicabut dari si manusia nang ditimbai oleh malaikat ke sungai-sungai. Coba kitab, buka kitab Usfuriyah tuh ada kisahnya tuh. Jadi buaya itu tercipta, dibikin Allah dari dosa. Makanya buaya itu penyarikan kada? Penyarikan ya. Hadirin sekalian rahimakumullah. Banyak hikmah-hikmah di dalam kemiskinan ada. Ya Allah, di dalam cela caci maki ada kebaikan-kebaikan Tuhan di dalamnya. Makanya Nabi dan Rasul itu diproses, dilebur oleh Allah dengan bala dan musibah. Asyaddun nasi bala'an al-anbiya tsummal auliya. Jadi wali-wali, nabi-nabi itu semua diproses dengan apa? Bala dan musibah dan masalah. Karena apa? Itu yang meningkatkan derajat-derajat mereka. Kita baamal, baibadah, ya kah? Mulai Isya sampai ke subuh sama apa tahajud kita. Berapa nilai pahalanya? Luar biasa. Malam berikutnya kita kada kawa bertahajud, kita kada kawa beribadat, kada kawa berwirid. Kenapa? Sakit parut. Kada kawa kita. Nah, sabar kita di dalam ujian Tuhan tersebut, maka menurut hadis dan sebagainya, bahwasanya sabar kita kada tagawi amal sunat karena bala dan musibah, karena masalah tadi, maka lebih besar daripada tahajud tersebut. Ya, kayak diumpamakan itu tahajud tuh naik ke atas tuh lewat tangga, tapi kalaunya musibah naiknya pakai lift, talakas naiknya daripada pakai tangga. Jadi ibadah sunat dengan sabar tadi, nah itu. Kenapa sebab ya? Karena jelas saja pang, kalau sabar hukumnya wajib, kalau nya tahajud hukumnya sunat. Sama apa aja amalan sunat kada kawa mengalahkan amalan wajib. Alasan nang kedua, kalau baibadah sunat itu kahandak sorang, tahajud dan sebagainya. Tapi kalaunya apa? Bala musibah, julungan siapa? Kiriman siapa? Kiriman Allah. Allah mau menerima kiriman Allah. Di situ nang derajatnya dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup dalam rumah tangga kada mesti pang akur terus. Ya kalo, ada kena cekcok. Maka Rasulullah memberikan kabar gembira, habar nang bagus lawan kita. Ujar Nabi, setiap bini-bini yang dapat suami jahat perangainya, mana engken panyarikan ha pulang. Ha? Setiap bini-bini nang bersuamikan, nang suaminya itu adalah KDRT, atau ya kah, nang suaminya itu adalah tidak bertanggung jawab, sabar inya di dalam melayani, sabar inya di dalam rumah tangga tersebut, apa hadiah Allah? Maka Allah memberikan pahala seperti pahala Siti Asiah dan Siti Maryam. Subhanallah. Setiap laki-laki nang sabar mendapatkan istrinya nang cerewet, nang mengomel, saban bisukan mahotbah terus. Tahu lah mahotbah? Bamamai, menggerunum. Ya lah. Maka si laki tersebut nang sabar kada melawani mendapatkan pahala seperti Nabi Allah Ayub alaihissalam. Jadi ujar nang bini-bini, lakiku tu ku mamai, aku sumbai kada bisa melawan sidin tu. Kenapa? Sidin tuli pang jar. Hadirin sekalian rahimakumullah. Mun kita baibadat pian salang basyarat, bujur kada? Sumbahyang tahajud, puasa, basyarat kada? Napa syaratnya? Soh. Harus belajar bujur-bujur ibadat tersebut. Sesudah soh, ikhlas pulang. Mun kada ikhlas, nol jua. Banyak syaratnya. Tapi kalau inya sabar di dalam ujian-ujian Allah, langsung pahalanya nang datang. Itu bedanya. Kalau inya kita manggawi sumbahyang dan tahajud, itu ada syaratnya, harus bujur soh, nang kedua ikhlas. Ya kalo? Itu syaratnya untuk mencapai pahala, mendapatkan pahala, untuk mencapaikan nilai daripada ibadah tersebut. Banyak syaratnya. Soh, diterima. Imbah itu pulang bapahala, berat. Kita pintangan soh aja gin kada tahu jua lagi. Soh kah kada kah ibadat kita kada tahu, apalagi diterima, apalagi bapahala. Tapi ada jalan pahala nang Allah berikan yang termudah, itu sabar terhadap masalah-masalah, sabar terhadap bala dan musibah. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak memberikan ujian bala musibah terhadap nabi-nabinya, rasul-rasulnya, terhadap wali-walinya. Karena di situlah nang kebanyakannya kekayaan pahala, di situlah derajat nang tinggi yang didapatkan dibanding dengan nikmat, dibanding dengan nikmat. Jadi di dalam bala, musibah, masalah, di situlah nang paling banyak kekayaan, yakni yang dinamakan pahala dan derajat. Kalau nya di dalam nikmat, itu biasa. Bahkan berat. Di dalam nikmat, kalau nya kita kada bersyukur, bahayanya ganal. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diutus adalah menghibur kita, menyamanakan kita. Datang ini, ini hikmahnya, jar Nabi. Makanya seperti Abah Guru Sekumpul sidin memandang, ya kah, dan memadahi lawan kita bahwasanya setiap orang yang menyambati kita, menghina kita, itu adalah sebenarnya orang yang paling baik daripada kita. Kenapa? Karena hakikatnya adalah mereka-mereka itu adalah memberikan pahala-pahala kepada kita untuk menyugihakan kita dunia dan akhirat. Makanya ujar sidin, urang nang menyambati kita itu adalah dokter bagi kita. Karena urang nang menyambati itu inya handak membujurakan kita, mesti nang disambatnya itu sesuatu nang kada baik, sesuatu nang ada nang salah lawan kita. Jadi hakikatnya itu Allah handak membujurakan kita. Orang mengomen kita, berarti mereka itu adalah dokter bagi kita untuk menyempurnakan diri kita. Coba, begitulah. Siapa guru kita itu? Ujar Abah Guru bahari. Siapa guru kita? Orang nang mencari kesalahan kita. Itulah guru kita. Begitulah husnudzannya Abah Guru terhadap makhluknya Allah ini. Mudahan dapat berkah sidin kita. Jadi ringkasnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi Rasulullah itu pembawa rahmat, pembawa kesejukan, ketenangan, kebahagiaan. Apabila akhlaknya Rasulullah itu ada pada diri kita, kita akan tenang, lapang dan nyaman dan menyamanakan kepada yang lain. Apabila di rumah tangga kita, maka rumah tangga tadi luar biasa. Apalagi di daerah kita, di negeri kita, maka negeri tersebut bisa disebut dengan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Hadirin sekalian rahimakumullah, mudah-mudahan dengan peringatan Maulid Rasul ini menambah-nambah hati kita cinta kepada Nabi Muhammad, menambah-nambah rindu kita kepada Nabi Muhammad, dan tidak dimatikan kita kecuali ditemukannya dengan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walau fil manam. Amin, Allahumma amin. Inilah yang dapat disampaikan. Mudahan ada barokah manfaat. Minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.